سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فيا معاشر المسلمين وزمرة الحاضرين رحمكم الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. وقال تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita berbagai macam nikmat dan karunia yang tiada terhingga, yang mustahil dapat kita hitung. Di antaranya Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan kita dengan nikmat iman wal Islam, dan Allah Subhanahu wa taala telah mengutamakan kita dengan menjadikan kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan telah memberikan kita taufik dan hidayah serta kemudahan dan pertolongan dalam menjalankan ibadah berpuasa di bulan suci Ramadan. Dan pada hari dan fitri ini, dengan penuh kerendahan hati kita bertakbir, bertahmid, mengagungkan kebesaran Allah sebagai bentuk rasa syukur kita karena nikmat hidayah yang telah Allah Subhanahu wa taala sampaikan kepada kita. Sebagaimana yang telah Allah Subhanahu wa taala firmankan, wa qala ta'ala: a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Dan hendaknya kamu mencukupkan bilangannya, dan hendaknya kamu mengagungkan Allah atas petunjuknya yang diberikan kepadamu, niscaya kamu bersyukur. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Dalam konteks ayat ini, Sayyidina Imam Mutawalli Sya'rawi beliau menjelaskan di dalam kitab tafsirnya maksud daripada ayat ini. Wahai umat Islam, sesungguhnya ibadah puasa yang kalian pahami terdapat kesulitan karena harus menahan lapar dan haus, serta mengharuskan kalian beraktivitas seperti biasanya dari mulai terbit fajar sampai tenggelamnya matahari. Dan pada pagi hari ini kalian bertakbir memuji kebesaran Allah. Itu dikarenakan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui ketika seorang hamba tunduk dan patuh terhadap hukum dan perintahnya dengan penuh keimanan, walaupun di dalamnya terdapat kesulitan, dia pasti akan menjalankannya dengan penuh ketaatan dan keikhlasan.
dan kita setelah selesai menjalankannya, kita pasti akan merasakan kepuasan dan kesenangan zahir dan batin. Itu karena kita telah berhasil menekan hawa nafsu kita untuk tunduk dan patuh terhadap perintah Allah, berhasil mendidik keluarga, anak kita, istri kita untuk taat kepada perintah Allah, dan kita telah berhasil menghilangkan sifat kikir, sifat bakhil, serta terlatih kepekaan sosial kita untuk membantu saudara kita yang tidak mampu dengan membayar zakat fitrah, harta dan bersedekah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala limpahkan kepada kita rahmat, ampunan dan pembebasan dari api neraka karena ketaatan kita, kepatuhan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita digolongkan menjadi orang yang bertakwa. Bukankah ini sebuah anugerah dan nikmat? Bukankah wajib bagi kita untuk bersyukur kepada Allah dan mengagungkannya? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Oleh karena itu wajib kita pahami, wajib kita tancapkan di dalam sanubari kita, tidaklah Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan suatu perkara ataupun melarangnya, walaupun di dalamnya terdapat kesulitan, kepayahan di dalam menjalankannya, seperti puasa di bulan suci Ramadan. Pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki kebaikan, menghendaki maslahat kepada hambanya. Dan ini bisa kita lihat di antaranya. Yang pertama, bulan suci Ramadan telah mendidik kita untuk mengekang dan menahan hawa nafsu kita, serta menjadikan kita seorang kepala keluarga yang menjadi contoh dan tauladan untuk anak dan istrinya dalam rangka tunduk dan patuh terhadap perintah Allah dan Rasulnya. Sehingga kita masuk di dalam firman Allah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu, peliharalah keluargamu dari api neraka. Yang kedua, Ramadan telah mendidik kita untuk menghilangkan sifat kikir dan bakhil, serta melatih kepekaan kita untuk peduli terhadap sesama, terutama saudara kita yang tidak mampu dengan mengeluarkan zakat fitrah dan harta serta sedekah, sehingga mereka tercukupi, terpenuhi kebutuhannya, dan tidak meminta-minta pada hari yang fitrah dan bahagia ini, sehingga terwujudlah apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Al-Imam Baihaqi, Al-Imam Daruqutni dari Sayyidina Abdullah bin Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala aghnuhum an ta'afi hadzal yawm. Cukupilah mereka, jangan sampai mereka berkeliling minta-minta di hari yang berbahagia ini, sehingga terwujudlah jiwa keadilan sosial yang merata bagi seluruh umat, dan terciptanya sebuah persatuan yang utuh di antara sesama yang dilindasi jiwa persaudaraan. Dan ini merupakan sebuah nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala nyatakan di dalam firman-Nya agar kita selalu mengingatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Dan ingatlah nikmat Allah kepadamu ketika kamu dahulu pada masa jahiliyah saling bermusuhan, lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala mempersatukan hatimu sehingga dengan karunia-Nya kamu menjadi bersaudara. Maka tidak ada yang dapat menyebabkan persatuan yang utuh melainkan bersatu di bawah syariat Allah, dan tidak ada manusia manapun yang dapat menyatukan umat melebihi baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan syariatnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Oleh karena itu, maka lihatlah betapa sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada umat Nabi Muhammad dengan menganugerahkan bulan suci Ramadan kepada kita. Lihatlah betapa
bulan suci Ramadan, betapa mulianya bulan suci Ramadan, betapa hebatnya bulan suci Ramadan dalam mendidik kita. Namun hari ini bulan tersebut telah berlalu di hadapan kita. Tidakkah kita menangisi kepergiannya? Akankah kita berjumpa lagi dengannya? Sudahkah kita mengagungkannya? Sudahkah kita memuliakan bulan suci Ramadan? Sudahkah kita terdidik olehnya? Akankah Allah Subhanahu wa ta'ala panjangkan umur kita sehingga kita dapat berjumpa lagi dengan bulan suci Ramadan? Atau sebaliknya, hati kita masih amat beku, masih keras untuk menangisi kepergiannya? Ataukah Allah akan memendekkan umur kita sehingga kita tidak dapat lagi berjumpa dengannya karena ajal seorang hamba ada di tangan Allah? Ataukah kita rendahkan bulan suci Ramadan, tidak kita agungkan, tidak kita muliakan dengan aneka ragam maksiat yang kita lakukan di dalamnya, atau bahkan secara terang-terangan kita menentang Allah dengan meninggalkan perintahnya sehingga Allah haramkan ampunannya dan apa yang dinyatakan oleh sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wail liman adraka Ramadan falam yughfar lah. Celaka, sungguh celaka orang yang mendapati bulan suci Ramadan namun tidak mendapatkan ampunan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hadirin jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Mari kita sama-sama kita mengintrospeksi diri kita, bermuhasabah di hari dan fitri ini. Jika kita dapatkan diri kita tetap berupaya menjadi hamba yang taat dalam menjalankan perintahnya, menjauhi larangannya, serta berusaha mengagungkan dan memuliakan bulan suci Ramadan, maka bersyukurlah dengan mengucap alhamdulillah di dalam hati kita. Dan jika kita dapatkan diri kita masih terdapat banyak kekurangan, kelalaian dalam menjalankan perintah Allah di bulan suci Ramadan, atau masih kurangnya kita dalam mengagungkan bulan suci Ramadan, maka sesalilah, mintalah ampun kepada Allah, karena Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan sebagai penutup, mari sama-sama kita berdoa kepada Allah dengan penuh keikhlasan, kekhusyuan serta kerendahan hati. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala ampunkan dosa kita, dosa orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa saudara-saudara kita. Allah ampunkan kelalaian kita, kekhilafan kita selama beribadah di bulan suci Ramadan. Dan Allah tidak haramkan kepada kita rahmatnya, ampunannya, keberkahannya kepada kita. Dan mudah-mudahan Allah jadikan kita hamba-Nya yang bertakwa, yang terus berusaha menjalankan perintahnya dan menjauhi larangannya, sehingga di hari yang fitri ini kita menjadi hamba yang fitrah lahir dan batin, disucikan oleh Allah dari segala dosa, kesalahan dan kekhilafan. Ilahi nasrul firdausi ahla wala aqwa lan naril jahim fahab li taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiruz zambil azim. Inna ahsanal kalam كلام الله الملك العلام. الله سبحانه وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر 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 ولله الحمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وعضو بخبر. أما بعد، يا معاشر المسلمين، اتقوا الله تعالى، وقال في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز. وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وسن بملائكته المسبحة بقدس، وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وعلى كلماتك إلى يوم الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة، وعن سائر بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر. وأقول لكم من العائدين والفائزين، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.